bak og axlir og endum á kvið. Við byrjum á uppbytun, byrjum þannig að við hreyfum hendur fram, tíu sem fram, tíu sem aftur. Við fyrir henni í armbeistir, og framstig. Við fyrir henni að basta á þennan fót beinan, niður, upp. Við tíu svona fót, báða fætur. Það er 3x20, það leggjist við á magann. Skýðum hendina aðeins fyrir framann og fyllum svo bakinu svona upp og höldum svo. Fá góðan þrýsting af baki. Spanna baki vel. Tökum hendurnu sínum á 3 hringi. Næst er armbeygjur. Það er bara í armbeygjastöðu. Bakið beint, þú veist að beinum